Ada dagiti minors nga main involved ti vehicular traffic incidents tayo ket ano intayo kitkitan iti PD 603 ket ada dete kung kunatayo nga tort nga dagiti criminal liability attached to parents. Kas pagarigan ket itulok da nga ited da detoy motor wenno nainagan kanya da detoy motor deti parents detoy nangusar nainagan kanya ket nausar detoy nga isut na kay pundaran ti panakadisgrasya or nakadisgrasya ko dito yung minor tayo. Akit, teko na kon ada criminal liability nga attached kanya da. Kat nakas pagarigawan nga parents dito yung nang ipabulot iti motor. Akit, intay review in the JNT kwa, Republic Act 7610 under Section 10, Paragraph A. Kit, ada liability da. Dito pabulot iti minor de edad nga mga drive iti luglogan ako. Dapat sir, iti nasampulan, iti kaso iti syudad Tilawag? Bayat dali pa nagyan ko Tilawag, ket awan pa yung JNT daddo mga iling nga nagyanaket ada rimwar nga warrant of arrest datoy mesa nga ina iti menor de edad nga nakadungpar iti lakay nga pon iti nakatayan na. Okay. So, dagitay steps tayo sir, tapos iti ka-stop at once and for all kat mabagaan manon, dagitay ubing. When, dati pa nang monitor tayo kung makadagitoy anak tayo nga handa nga ag-drive iti luglugan, aglalog at awang petilisan siya dat dagitoy. Kat no kas pagarigan makadisgrasya da agad teko na tayo nga ada detay enti responsibility digiti naganak kastamatan ka digiti agpapamulod iti motor ka digitoy menor de edad. Ti mesang intervention tayo itoy agad detoy enti coordination mi iti barangay officials ta amo tayo nga dakkel iti assistance nga itedde iti kapulisan dagitoy barangay officials tayo para iti panangmon monitor da kadagitoy iti suspected nga areas nga pagayayaman dagitoy ubing dagitoy panaglulumbada. Okay. Sir, parang adati sayang gusay nga sa dalang kano adamanen no tumalaw dagiti pulis nga ronda. When isingit da dagiti nga activities done once nga nalpas ti checkpoint or uplan sita. Ket agnawang nayon kami manen iti operation media itat no ti kasta ket hanggang ulit dagito yan nga napasamak in coordination katay na ibagak tatay iti barangay tayo nga tumulong dag monitor kada gitoy. Kat in case nga ada mo monitor da i-report dati PNP tatno may kantay dagos ti police action ako. Dahito'y adama kiti sagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA car rental iti Ili ti Vintar. Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas. Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA. Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingao, San Nicolas. Esmin Halo-Halo iti Barangay 20, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina.